Tabi peninga tabi bala mayuh enggau semua kitai ke ba ruai rumah panjai kitai tu. Nya alai kitai begulai baru sekali tu ninga ka tampung cherita Empurung Mas. Nyadi tu nya tusun iya ke penudi bendar tusun ti ke 18. Au kita udah ninga ke Bujang Langai Tinga tu. Tak nyau betesau. Abis dunya, abis langit alai iya betesau. Iya begiga ke bala, begiga ke kaban. Dikena iya awak ke bisi dibai iya nyerang rumah Panjai Keling di Panggau Libau. Nya alai mayuh meh orang tadi. Nadai bantah enggau iya, sama deka ninggang, sama deka nulung ngena tubuh, ngena senyata enggau semua kereban ke dikena beperang. Nya alai kitai ngelengka kena lama berita nya tadi, diatu kitai nya ngenang orang di Panggau Libau. Nya alai bala sida Keling enggau semua orang ke diau di Panggau Libau tekenyit endar ati sida iya ninga Bujang Langai Tingang tu tadi deka datai ngalah ke rumah sida iya di Panggau. Laban Keling tu apin sedia iya nya tadi bedau ngiga setadu bedau ngiga orang ke nulung sida iya. Nya alai nyau enda sempat agi mah sida Keling tu tadi ketegal suntuk hari laban munsuh nyau deka datai ngelanggar rumah sida iya. Ari nya iya nadai runding bukai nadai chara bukai iya lalu ngambi temilah ba Teluk Panggau iya din lalu udah nya tadi lalu di kebak ke iya temilah nya lalu bantai ke iya Gong Senuyung mesai kerubung gerama Gong indu mesai tampuk buang kala. Tak lalu depangkung iya udah nya Gong Senuyung nya tadi. Au dinga ke nyau enda nemu agi nyawa iya nyau berengingit sebelah-belah dunya tu. Nya alai alu ninga deh nyumuh tunggal tujuh jengkal ruang belakang. Ninga ga entu kara ke berua tayun tunsang. Nya alai mayuh meh orang ke ninga terantang begau tawak keling nya tadi. Ke nyu nurun magang mura nya udah nya orang ke di bukit orang ke sebelah kampung iya ke ninga pangkung tawak nya tadi enda dikenang agi semua nurun magang-magang udah ke ninga nyawa Gong Senuyung di Pangkung Keling. Enda lama udah nya tadi nyu datai magang-magang meh orang ba rumah orang di Panggau Libau. Nulung iya bebunuh nanka menua ke deka dilanggar munsuh iya nya sida Bujang Langai Tingang. Au nawa nyawa Gong Senuyung nya tadi tak benyawa enda nemu agi. Tenyu nyawa besadam iya berangit enda belepa-lepa tak ngenjing rengkung-rengkung ngelambung dunya. Lalu mubus ke langit ke atas ke nyawa nya tadi nyahis endar. Nya alai udah nya tadi lalu ninga di rambang iya ke langit din suba indu ke benama Jawai Dara Pandai ngemataka penyungai Langkau Putan. Kedua bali nama iya Kumang Dara Bajik. Mangkang Gelanggang Dulang Keladan iya nya Bunsu Selampanai Langit. Iya tu tadi benung ngebat benung ngebat ubung ragi ke negi lebur api. Iya lalu mangkat nilik ari keretum indu benda ari Kerawah Besai Mua. Nya baru iya tepeda ke rumah sida Keling di Panggau Libau. Iya ukai memain agi nyut kelalu kiruh murang tadi laban kuta udah disedia ke nyambut penatai bala munsuh. Nyadi anak iya enggau Keling ke jadi meh nya sama begulai enggau iya lalu nama iya nya tadi Bujang Simbang Gemurang Berani Kempang enda betunggah. Lebuh iya nya tadi. Bujang Simbang Gemurang tu benung tinduk laban iya enda baka peninduk kitai sengapa orang diri tu ke enda tau dani enti nadai kebuah. Iya mega bisi penyelai mimit ari gamal orang bukai. Tujuh pala patung ngi iya. Kitai siti aja pala patung. Tujuh ga buku siku. Lalu iya jauh bendar besai gamal iya ari kitai tu. Nya alai lalu tusah ati deh indai iya ninga Gong Senuyung ke benyawa enda badu-badu, Gong indu ke benyawa enda temu-temu. Ti utai bangat. Enda balat ngenusahka ati sida Panggau nadai bangat ngachau sida iya enda sida iya bang mudah ngena gong senuyung nya. Pia deh ko endu Dara Jawai nya tadi bejaku dalam ati iya. Angkat deh Jawai Dara Pandai megai penyunggai langkau putan lalu mai tukur. Penempa kenu iya tama ngagai padung bujang Simbang Gemurang tadi datai dia lalu kedar ke iya jari deka kedua-dua piak tak lalu diperlu ke ngagai tulang idung tiga kali iya pan lalu dani ga laban nyangka bisi senentang nya tadi. Kai nyut kenyit udah dipalu indai iya ngena tukul ba tulang idung nya tadi. Ham ham ham, ku iya nguang. Jenak bendar tinduk. Iya pa lalu meda indai iya bediri dia. Nama utai di indai? ku iya. Au anak. Bisi ninga Gong Senuyung depangkung enda badu-badu, ninga nyawa Gong enda berunggu enda tembu-tembu. Nya enggi apai di Keling dian nya. Bantu ulih nuan dia anak, pia ku indai iya. Inya endu dara Jawai pandai penyunggai nama nya tadi megai penyunggai langkau putan. Udah nya lalu angkat. Kenu anak iya nya tadi. Iya ke benama Bujang Simbang Gemurang nya lalu duduk iya. Au indai. Sikap enggau aku tu. Uji ambi badi andai ngaku sepuh tuai tatah bilai enda remunya makai tulang. Uji ambi enggau nyabur chudur enggai aku ke pengundur. Antu darah legang. Pia ku iya bejaku enggau indai iya. Aa udah iya tembu besikap, iya perlu nurun deh nya. Tak dunjur ke iya kaki ngagai mua pintu. Peda tak labuh ba tengah laman dian iya. Lalu datai di menua orang di Panggau Libau. Tubuh iya pen lalu nurun ga ngagai. Rumah apai iya Keling. Datai iya ba tengah laman ngenjing nyangap bala tuai biak indu laki begau ku iya. Takut. Takut meda gamal iya tadi bangat besai sereta tinggi. Iya pan lalu niki ke rumah lalu duduk ba ruai sida apai iya Keling. Nya alai iya lalu nanya, Ni unggal aku? Abang ke bensumbar gerunung besi? ku iya nanya Keling. Nyadi orang enda tingatka abang. Nadai enggau begulu dia laban seduai nya sebaka bendar. Sama tinduk lama enda nemu dani. Enti apin datai ba bul seduai ke dani. Angkat kenu Sempurai tama ke bilik. Peda lalu minching tukul pengelubak. Lalu tama ngagai bilik sida indai abang. Niki ke sadau. Napat ka abang tu ketinduk di sadau. Datai din, tena kakang Sempurai kelalu pangkung iya enggau tukul kening abang nya tadi nih. Nya baru iya demuh lalu dani. Apu dom ngerak nuan ku Sempurai laban rumah kitai bisi penusah diatu. Munsuh deka datai ngalahka menua kitai ditu. Pia ku iya bejaku enggau abang nya tadi. Abang lalu angkat nurun ke baruh. Nyau dini hari pagi siti. Orang sama udah dani magang. Endang ngadang dalam ati sida bala munsuh deka datai barang maya dalam masa ke singkat tauka dua tiga hari baka nya meh nya. Dinga tudah kais-kais payung. Bujang Langai Tingang di tanah din ngangau ke Keling ngasuh iya nurun. Haa nya iya. Munsuh nya mai bepantap dah retai sida iya, pia ku Sempurai. Akai rai, ku Pandas Gatak. Agi petang hari tu. Enda ulih alai kitai bemuk hari petang tu, ku iya ga nyapa ari pugu tanju. Udah orang besikap lalu nurun ke bala tanah. Orang lalu bamuk nih lalu berengkah bepantap sebelah nya dia ngelaban maya hari ke agi silau-silau rarak tawas nya tadi. Nyadi bala bujang Langai Tingang ari tasik nyau datai menatai ga ngena kapal. Nyau ngenjing bekedut kapal tu tadi mudik Batang Panggau lalu sangkai ba pengkalan. Sebarang bala Keling ke bakal tadi kalai nya lalu dibai ngagai indai abang. Sembur iya peda suman baru ga. Angkat baru ga bamuk ngelaban bala senadu Bujang Langai Tingang. Nyadi orang bukai udah terebas magang. Semua pungka laki tadi endang tanya udah ampit bepantap bamuk magang. Tang burung mas nadai hari ngemata ke orang bamuk. Tembu temperapi meda bujang Simbang Gemurang berani kempang enda betunggah seduai abang Ensumbar Gerunung Besi benung makai seduai nya. Seduai iya makai ukai mimit-mimit asi dempa. Sungkit kempurung emas asi ba periuk sigi ambis. Sungkit ari piuk sigi ambis. Tak nyau bela sigi kenu pemayuh periuk penuh jemah asi dempa seduai iya pagi nya. Nama seduai tu aka? Bangat enda ninga ke utai ke bekerenik sebelah ujung tanyu din seduai. Sebelah ujung bilik sebelah baru rumah dia, ku Empurung Mas nanya seduai nya tadi. Eh endu, kami dua gagi makai. Enda kenyang makai, nadai ga tulang ngelaban munsuh lagi. Kapa enda orang dulu bamuk endu. Pia ku seduai iya. Aa agi benung makai seduai iya alai nyepi rumah tadi ti nyuka kayak deka rebah ari puting setak. Kena babak munsuh enggau kuang kana ari kapal besai kena jauh masuk tadi belabuh ba Nanga Panggau sida iya narit rumah nya. Oh mati kitai tu tumbang rumah kitai tu. Pia ku nya tadi nya meh nyu bekedui bala anak bala nembiak bala orang ke indu dalam rumah madah ke tajau nya abis pechah laban rumah ka rebah kena babak kuang kana nya tadi. Aang kechit keling ari ke bamuk din ngagai tulang perabung. Nyintak. Nyabur dikena iya nyimpung rantai tali besi. Nya baru tali nya tadi putus. Nya ulah ansak ke bala Keling laban sedadu Bujang Langai Tingang tu ke bamuk pagi-pagi tadi bangat mayuh. Bujang Simbang Gemurang seduai Abang pan baru badu makai pansut ari bilik sida Empurung Mas. Junjur ke Bujang Simbang Gemurang berani kempang enda betangguh sengkilung betis ngagai pala tangga tak lalu nyingkang. Kaki iya sepiak agi ba penuduk iya empu lalu kaki iya sepiak udah berindik ba tengah laman. Iya perlu nurun ke tanah lalu bediri sama berimbai enggau Abang ke bensumbar Gerunung Besi yen tadi. Tenyum besemela tubuh seduai iya tadi dia sama bediri berimbai enggau pangan diri. Neh unggal sama tua tu sama besai pia ku seduai iya sambil beberap nyungkakah tawa dia tadi. Kala lebuh tua sama berimbai. Bah, mupuk ku tua unggal, pia ku iya nganu Bujang Abang nya tadi. Alah ga peninggi enggau pemesai tudah Bujang Abang tu laban gamal Bujang Simbang Gemurang. Lebuh seduai ke sama besemela tubuh nya tadi, bala munsuh ngenjing bebalut ngelaban seduai iya. Bekesetuk kenu orang nya betebang ke betis seduai baka ke nebang kayu. Tang menda masuk pantap ke tak perchi-perchi baka ke mantap batu kuai tauka baka ke mantap besi. Meda utai ngemalat nya dia diaya iya lalu ngangau ka apai iya Keling kena udah baka ke nebas bamuk ba tekang bala munsuh din. Ni kitai sekaban, ku iya. Sama pulai kitu ke dulu. Agi salah atur tubuh kitai tebamuk ngelaban munsuh. Ti kitai beketu belama, enda alah laban kitai munsuh, pia ku iya. Nya baru iya ngatur tubuh sida ke bamuk. Atur sama berimbai-rimbai. Tang bala apai enggau aya iya engkah ke iya ari kanan sida, bala petunggal iya ari kiba. Patut kitai ngenuluka bala bamuk sehari tu. Semua kita ke datai ari rumah sebuah-sebuah nya dudi, kita nya ngeringkat kami, pia ku Bujang Simbang Gemurang. Nya alai sida iya lalu bamuk ngili ke Batang Panggau belaban enggau dadu Bujang Langgai Tingang. Nyadi Abang seduai Bujang Simbang Gemurang sama berimbai-rimbai nebing ai Panggau. Dia meh orang ke bamuk tadi tenyu bepantap menua berandang rasau tenyu betumbuk munyi ngentung gadung timbau. Nyadi enggi Bujang Simbang Gemurang seduai Abang ke bensumbar Gerunung Besi tadi. Apin nyintai duko seduai iya. Agi ngena jari. Tak nyu baka ke ngelam buntak, ku ensera seduai ngelaban orang di gelam siku gelam siku. Nya baru besatup enggau raja kila nyelar. Tak baka ke udah putus kena pantap. Tak tampung baru betubuh iya. Nyu nadai akal agi raja seduai Keling laban iya. Tibar ke di nama nya tadi Sempurai enggau Jala Buk lalu bebalut. Buai ngagai kawah ngagai nama nya ngagai kawah ai angat nya baru iya tak luluh nyadi ai. Udah nya sida iya ke bamuk nya tadi nyu belaban baru meh sida iya udah nya iya. Lalu besatup enggau Keling bedinia rangki seduai Laja bekuta ngeli. Kena ulih pantap orang seduai nya endang selalu dikerising ke seduai ngeli enggau nyu abis simpak mata duku laban ngeli seduai iya. Udah nya tadi nyepi utai baka nya seduai nya tadi tenyu dep pulau ku orang dia. Eh enda ulih laban orang tu dum, ku Keling ngangau ka Bujang Simang Gemurang. Udah nya pegai iya ba berang tikau ke atas kin tenyu talang-talang lalu labuh ba ruai empu di langit din. Udah nya. Aaa udah nya tadi aaa lalu bejaku Bujang Simbang aaa nama nya tadi Bujang Simbang Gemurang nya agi lubah akal tua tunggal ngelaban orang pia ku iya tadi. Iya lalu ngangau ka Abang ke bensumbar Gerunung Besi tadi. Nyadi enggi Bujang Simbang Gemurang berani kempang enda betunggah enda baka ke udah nya ba mut dia tadi. 45 iku munsuh mati kali jari iya datai kenu jamah iya dia. Bendar iya ngelaban orang nya tadi ngelaban sentadu Bujang Langgai Tingang nya. Tang nya meh laban iya bedau nyintak duku deh. Tang ngena jari kedua-dua piak nya penam sepiak penam sepiak orang nya tadi ngelaban iya. Semua orang bala raja agi mayuh idup, Bujang Langgai Tingang pan lalu niri ke jari kena iya enggau bala iya nya tadi ngambu diri alah enggai ngelaban nembiak Keling agi. Bujang Langai Tingang enda ngaku diri apin alah laban agi bisi orang apin kena padah ke iya, ku iya. Nyadi iya ke apin kena padah ke iya, iya nya bekeni pan ku cherita pengachau ke udah enda ga sida nya tadi. Aaa kala da padah ke. Sida raja nya ukai sebansa aja bala sida nya tadi tang sida iya suah nyerupa ngayanka bekau diri dipadahka kitai. Iya nya Raja Nyaru nya raja gagah bendar. Semina seput iya pan dikesuhka iya kena iya aaa ngusaika rumah. Kenu ku jerita, lalu mumpung ke puchuk tapang. Kedua Raja Naga bekenya ga. Semina lubang kaki iya pan ngindik tanah nya ke dikumbai kitai tanah tusur. Nyadi Raja Nyitar Tanah nya ke dikumbai Raja Api, iya endang mayuh kuasa dalam pengawa perang. Laban iya nya tadi bisi ngembuan bedil. Bedil nya besai ku cherita weh. Raja tiga bengkah nya tadi enda diasuh beperang ngena kuasa sida iya laban enda tau enda ditagang bala raja menua bukai. Enti orang nya kena padahka nuan minta tulung beperang, tusah bendar kitai laban nya. Ai undur nyadi danau. Bukit tumpur nabanka pulau. Tanah tebelingkah mesai kawah batu anchau. Remang rarat bepadat bebali mansau. Bulan simpak mesai senaya simpai sulau laban orang nya ukai anchi-anchi ukai chalang-chalang. Pia ku jaku raja bukai nganu iya tadi nganu Bujang Langai Tingang. Dia diaya iya randi ke berani enda nginsit. Kedua bali nama iya Pedang Panjang Tajam Bekulat. Seduai Geligas, Sapit Api, Raja Singa madah kediri enggai agi ngelaban orang Panggau Libau. Orang Batang Panggau Lendat Dibiau Takang Isang kedua bali nama Panggau Lendat ke betungkat daun sabang. Nya menua endang dipegai Keling Resi Nading Bujang Berani Kempang ke dikumbai orang Raja Berani iya nya tadi. Nadai enda nemu orang. Nya alai. Iya nya tadi endang udah tampak rita temu orang di serata menua serata dunya kenu iya nya tadi. Lalu iya mega orang ke bisi akal dalam semua pengawa. Nambahka nya iya mega tau ajih, tau keramat enggau tau tilit. Nemu semua macham utai ke tau nyadi. Ba iya, nya alai semua orang bukai rindu ke jalai dunya tu ba iya magang. Aa dia deh geliga seduai Randi lalu ngaga seruan ngagai sida Keling. Nganjung benda tunduk madah kediri enda ngelaban agi. Udah jaku ari sepiak-sepiak nya sama begempung, nya baru sama lantang nadai nyima ngagai pangan agi. Nya alai sida iya lalu sama berandauka penusah ke udah laban nyau kedua kali udah beperang. Nyau ka pengujung randau sida tadi, sida sama madah kediri agi irau ati ke nama nya ke dudi hari ila. Laban perang dunya enda nemu ungkai iya tau nyadi. Pia nya tadi. Nya alai udah sida iya tetemuka runding nya, semua bala raja lalu ngiga jalai ngatur pemaik ke menua sida iya empu dalam aum sida iya nya. Lama ga sida iya tegantung nadai mengkeretik. Agi ngiga jalai ngaduka pemaik ngambika enda agi beperang, enda agi belaya besai ba tubuh anak telesak uchu ambu sida iya ke dudi ila. Nya alai nyau puas sida iya ke berunding ke penyaga menua diri empu kena madam ke laya besai baka ke udah. Udah setuju penemu sida iya, semua jaku sida iya sama nuju ngagai sida tiga nya, iya nya Raja Nabau Langit, Raja Naga Betapa enggau Raja Tedung. Ngasuh sida tiga nya bediri sama begembar, ambi ke chuan ambi ke teladan semua sida ke udah belaya nya tadi enda agi irau ati ke jalai perang. Nya ke dikumbai kitai nya tadi ijuk pumpung. Iya tumbuh enda takut ke matahari laban endang nampak kediri dipeda orang sampai ke kemaya tu. Au semua orang pan andal magang ga ke sempekat nya tadi tau numbuhka pengelikun ba menua diri sereta. Semua menua ke nemu pangan diri tadi tetap sereta tegap naruh pemaik enggau iya. Nya alai aum sida iya pan putus ga ngagai pemaik nya pengasuh ati sida iya tadi lalu lantang semua. Semua sida iya lalu minta gayu guru gerai nyamai nguan menua sida pan nyu bala pulai. Ngagai menua diri empu udah nya. Ya, nya alai naka nya meh ensera uhh Empurung Mas tu enda ulih tampung aku ngagai kita. Jadi nyuba ujung-ujung tu aku nya madah kediri nya uhh utai ke disebut uhh ditu nya tadi. Nitih ke iya ke dikarang orang ke ngarang ensera tu nya Empurung Mas tu nya. Munyi ku aku nyebut uhh ngelama tu laban nya nitih ke gaya tusun enggau empas jaku ba menua siti-siti. Nya ku iya. Alai ari nya tadi enti aku nya kira ka enda nama nya tetitih ka munyi gaya tiun leka jaku ditu aku minta ampun uhh jadi ensera tu tadi ditulis niang Bidin Sanggu suba Bidin Sanggu nya ku ukai ukai Sanggu Bidin Sanggu ya. Jalai terima kasih meh ngagai kita ke udah mending ke ensera burung mas tu. Utai ke dikeka ke kitai tadi kitai ngingat ke nitih ke tusun ensera nya utai ke udah nyadi ba kitai mensia munya sida tu ke belaya bepun ari anak Keling ke benama Burung Mas nya tadi. Ok nya aja. Terima kasih bala mayuh. Nyadi tu nya udah tembu empuru emas. Udah tu aku ka mungkal uhh siti agi tu munyi ke udah disemaya aku ngagai kita laban kita selalu nanya ukai semina aku tanya kita orang bukai dini alai menua ke dikumbai Tampun Juah. Au nyadi berengkah uhh nangkan ke tusun cherita empuru emas tu udah abis kitai mindah. Ngagai cherita Tampun Juah iya ke dikarang menyadi kitai Nalong Buda ari Bintulu nyin. Ok terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita. Lalu nambah ke nya mega aku terima kasih ngagai semua bala kita iya ke udah nelap siru sinu bendar ati. Ngagai penusah kena benung ninggang aku diatu, aku enda ulih malas pemanah budi kita nya enggau penelap ati kita ke bisi nulung mantu aku. Tu meh chara aku malas iya ngagai kita. Aku bensera becherita ke kita, lalu nambahka nya mega aku besampi dalam ati aku din, arapka Petara ke endang nyaga kitai mensia, Laban semua kitai tu endang sigi bisi orang ke nyaga ngemata kitai empu awak ke kitai tu tadi lebih agi senang lantang diau di dunya tu udah ninga jerita ke ditampung aku ngagai kita. Ok terima kasih mayuh-mayuh aku enda nemu nama jaku agi dikena aku meri terima kasih ngagai kita lebih agi pengawa tu ke nepun ke Cikgu Embat Lala. Tauka Apai Umang ku kami nyebut iya. Terima kasih mega ngagai nuan Cikgu Mat Lala ke udah mantu aku ba pengawa tu. Nya alai nya aja ari aku. Terima kasih mayuh-mayuh.